Anthu akuti chani? Ndalamayo, zimenezo ndizoona, akudziwa, sakukana Amalawi kuti ayenera kukhala ndi ziphaso, koma akupempha kuti tatipasani kanthawi pang'ono. Zimavuta pati kuti munthu pamene ukukonza kuti ndifuna kuyamba bizinesi imeneyi, ukonzeke bwino lomwe, chimodzimodzi imene amakonzekedwe awa galimoto? Chifukwa galimoto sumanena kuti iya, ndipaseni kanthawi pang'ono ndiyende kaye kunsewuko, ndilibe zondiyenereza. Pamavuta pati? Kapena kuti mwina inuyo poti mmapanga malamulo, simukuona kuti mwina pakanakhala mwayi wochita review malamulo mwina anjingazi, kuti ngati pali ma fee ena amene ali prohibitive in terms of nature ya business, chifukwa ndi ma SME amene wawa ndi ma business ang'onoang'ono, kuti mukanaunikanso muunika malamulo ena kuti anthu sitikumvesesa kuti mukambirana zotani kumeneku? Iyayi, pazikhala misonkho pakatundu obwera, iyayi, msonkho pa turnover, iyayi, masiku a strike kaya zikhala atatu. Anthu kuti mukutani kumenekuko? Nkhani zikuluzikulu mwina zimene zikuwakhuza Malawi, mene munene apa pamo, Malawi afuna kupanga ka business ndi pali zomulesa, usaunika malamulo ngati amene aja kuti akhwefuke. Pali wanda uli apa, pali malamulo ena ngati aonena kuti anthu adzilipirira tu kandalama kena. Malamulo amachesa kupanga target mmalawi. Pali anthu ena amapanga undervalue ma katundu awo akamabwera kuti athawe msonkho. Munthu wogula galimoto yoti akagula galimoto ka timagalimoto tingoti kuti magulitsa amachasa azipangidwa zimenezi, koma anthu ama business oti amene atenga makontena, afuna kugula zinthu zingapo, amaja papezeke ka percentage kuti MRA izi zonse meja ngati basis yotolerera msonkho, chifukwa ngati sitolera msonkho kwanira, boma litivuta kuyendesa, chifukwa boma limayenera kuyenda ndi pati ndalama ya msonkho imene timatolera kwa ife, inu ndife. That is why timapasa Amalawi mphamvu kuti ndalama zimene boma lisamasewerese, chifukwa ndalamazo akutenga kwa ife msonkho. Ukagula mafuta amtedza pali msonkho, nditi kuthandiza nawo chitukuko cha dziko, ukuthandiza nawo kulipira madzi, ukuthandiza nawo kulipira magetsi, ukuthandiza nawo masukulu kuti masukulu mitengo ikhale yotsikirako, chitukuko iwe kuthandiza nawo misewu yatala, muli ndalama yako kuteko ndiyo mamasi mwaja ndeko kudya tikawerengesera tati ndiyo mumphika muja mune mwasonkha mwana wa 10 tambala, nditi tikatenga Malawi 18 million kuti asonkhalise 10 tambala 10 tambala, nditi mama okha uno ndikuti kuli mamiliyoni amene apita kuboma. Ndi inuyo, ife ngati Amalawi tiyeni nokhala ndi mphamvu yomasankha kuti kodi ndalama zathu zikuyenda bwanji. Ndi tiyenera kupanga encourage ma measures abwino amene atathandize kunena kuti msonkho utoleredwe okwanira, usakhale wapweteka Amalawi, ukhale wokomera Amalawi. Koma ndi makambano iyi ya angati anjingayi, chifukwa ndi imene ikuoneka kuti yayaka moto padakali pano. Anjinga akulira. Inuyo ngati phungu mapanga nawo malamulo, tikunena kuti ngati malamulo oti njinga za moto zizitha kuti zizikhala licensed popanda mwina kukhala ngati kuti nzosatheka, famene zikuonekera pano pa anthu ambiri akuona ngati nzosatheka kuti we can license njingazo. Ndinene momvetseseka bwino apa, ndi pa TV ndikunena kuti chifukwa chonena kuti zinakhwefulidwa m'mbuyomo, kuti malamulo adakhwefulidwa choncho chifukwa tili maganizira Amalawi ndi umphawi. Ngati tanena kuti pano patifuna malamulo tathinitse, anthu otu sakukana kuti sitingathe kupanga license, ali ready, koma akupempha kuti sadakatipatsako nthawi. Kodi angobwera lero ndile kuti basi lero tiyambe kutseka nyumba? Sadakatipatsa kauni. Ndikupempha kwa anthu kuti tatipatsani koni kumene akatipatsa ka 3 months, kuti a 3 months kamene kaka titoleko timu 1000 1000 tititolere zofuna kugula chipewacho, kufuna kugula ma reflector wo, kupanga license tutumulazo, kupanga register tutumulazo, alaso apangenso license, kandalama kakachoke mu tutumula momo fa mukandilanda lero nditi mwandidula manja. Komano nkhani ndiyo kuti pamene wapasidwa nthawi kuti upange zimenezi, patachitika ngozi zizikhala bwanji? Chifukwa tiziyang'ana mbali zonse za nkhanizi. Iweyo kupeza ndalama, yes, all things being equal, koma if something happens, which is what is happening, ngozi zikuchitika zambiri alipipa kuti muone mene akuyenderanso anyamata athuwaso, chipwirikitiso, njinga yenda kirikirikiri. Zimangoona kuvuta kuti anthu ife tikakhala kuti tachita bwino, tikamayenda mmunse muja tunena kuti anjinga aja akusokoneza, tikubayiwala zoti iye ujaso ali ndi banja lake limene akudyetsa. Nkusokoneza kumene tunena ife kusokoneza. So mukusokoneza muja muli nzeru. Kuteko iye uja pale pajapa kunyumba mwana amati adadi akubwera akubwesa chakudya. Akuthamanga. Akuthamanga thamanga, ife tizinena wanjinga wenthu chisitu, eye akuyenda mwachibwana, eye akupanga mwakuti mwakuti. Eye ndithu mayendedwewo amayenera kuti aphunzitsidwe kuti mayendedwe ayende motere, chifukwa nthawi zina amayenda mwawo mwawo, koma tisanene kuti tidane nawo, chifukwa iwo aja chimene chijacho chimene akanena kuti ine ndadyetsa khomo langa, ndiye lero anapita pa nsewu wakabaza, anakazungulira, wadyetsa kubanja lake. Chabwino, uko tidangodusirako. Dziko. Timafuna tikambeza constituency kwanu, chifukwa chokuti ndimati ndifunse funso kodi ndizotheka kuti achinyamata angathe kugwira ntchito limodzi? Inu ndi MP, mmodzi mwa MP achinyamata kudera kwanuku? Kudaliso anzanu ena achinyamata, nzotheka kuti anthu titha kubwera pamodzi nkugwira tonse, umayang'ana cholinga chimodzi. Zimene zozo, I think pa ulamuliro wa ine tikupanga kuti zikhale zotheka, chifukwa tikatengere ma MP amene apita ngati a Moses Kunkuyu, Alan Ngumuya, ndi anthu onena kuti even Alan Ngumuya ataluza, of course anapange nawo contest, ntawina anabwera kundiimbira phone, "Anthu afuna ndikupaseni handover notes, ndi uonesese kuti mupitirize pene nalekezera." Ine ndinadabwa kuti munthu yuso kani constituency amayifunira zabwino. Anabwera, tinapanga handover, anandifotokozera, uku mupite kwa Nsapato ku housing, apa ndinalekezera apa, uku mukatere, chifukwa constituency yathu imakanika kupanga develop farmer nati kuno sitibwereza MP. Nde ukayamba moyo ukhati ndi mlendo kuti udzidziwe zinthu zija 2 3 years, ukamazatere nthawi yatani, yapita. Nde a Moses Kunkuyu anandipasa handover notes. Ine nthawi yanga tinatere, panonso manditana, mubwere tizapange choncho. Kuli amavuto misi amene napikisana nawo, kuli Alise Kamwendo, achinyamata amene napikisana nawo, kuli kagulu achina Fisha Kondowe, achina Pemphero. Anthu akunena kuti zimene ukupanga phungu, zimene ife tinakapanga. So dera palibe munthu angati kuli dera lonse olomene lili dziko lino, zimene akupempha President Achakwera, tende athandizeni, mene ananena Brown Mpinganjira oyankhulira za DPP, tende athandizeni chifukwa ukhasakwanitsa, zimangovuta kukhala mdindo, ndi chinthu chovuta. Kodi zija anayankhula Brown Mpinganjira zija, ambiriso ku DPP mugwiza nawo? Ena akudana nazo chifukwa ena akuzionera njira ina, koma palibe munthu m'Malawi muno angatukule Malawi yekha, sizingatheke. Inu, ine ndi awa tigwirane manja titukule dziko. Chabwino, ndimafunsa kuti nzotheka kuti achinyamata mutha kugwira ntchito limodzi, chifukwa funso limene likubwera, kudali munapikisana ndi anthu 10, kuphatikizapo apenjani Kalowa amene amatchuka ndi Fredokiss. Pakatipa apapapa munapezeka kuti mwayamba kusinthana mawu chifukwa chokuti iwowo anakambapo za ku health center akuzingwangwa. Kodi ndi chani makamaka inuyo ndi Fredokiss? Mwina kumankha kusamveseseka kwa zochitika mu constituency, kuti constituency yathu ili ndi anthu amene anayambana kalekale m'mbuyomo, ndi amati uyu akakhala kuti ndikuyenda ndi Alipipa, ndi kuti amene anadana nawo aja amapanga chiganizo chokayenda ndi phungu wina, kuti anthu azikhala ngati angokokana-kokana. Ndizomvetsa chisoni kuti momoti tikhale malo amodzi, tigwirizane mmene tikugwirizana ndi maphungu ena onse amene analuza. Pa maphungu amene anapikisana nawo 10, ndi phungu mmodzi yekha amene amakhala ngati kuti afuna kuti tizikhala ngati tikupikisana, pomwe pano nthawi ino si nthawi yandale, ndi nthawi yonena kuti titukule dera lathu lino. Munthu akabwera kuzandiuza, ine Alipipa ndi ichi, sitingakane. Tili ndi abambo ena ake, ndayiwala, think kaenda Akaunda, kaenda Mkandawire, kuzingwangwa side ina yake. Ine ndikumanga bridge mbali imodzi, iwo anabwera ananena kuti ndifuna kumanga bridge mbali ina. Anatsata ndondomeko, anawuza mfumu azingwangwa, "Azingwangwa, ndifuna kumanga bridge." Azingwangwa ananena kuti, "Kudera lino kuli councillor ndi MP, ndadziwitse." Anadziwitsa Thokophekani, adandidziwitsa ine zoti zimenezo zabwino, palibe vuto, amene wasiyana tani amange. Andipo kamanga bridge paja sanavalepo makaka achipani chilichonse, fasi tikupanga campaign. Ndipo munthu akabwera mu constituency, ndifuna kukonza kaya pa chipatala pa Zingwango, kandifunsa choti, zimenezo nzololedwa, chifukwa alipi pasakwanisa kukonza yekha, sizitheka. Watakhala kuti Penjani wazakhala kuti iye ndi MP, sazatheka kupanga chilichonse yekha, sizingatheke. Kuli dera lindi lalikulu, kuli zofunika zambiri, zofunika kuti amene wasankhidwa phungu, anthu amene ampasa mpata kuti akhale phungu nthawi imene, tonse tikhale pamodzi, timpange support, tiyendere chimodzi, osati tikhale ngati kuti tikupikisana. Komanso tikapita pamalo paja, nthawi ino isi yandale, ndi nthawi yonena kuti tiye tisavale makakazi pani, ndi nkhani ya chitukuko, chifukwa chitukukocho chipindulira anthu amene tinayimirira, amene timapikisana kuti tipikisane kuti anthu kuti apange support, cholinga chonena kuti dera lathuli ikamatha 5 years liyambe kumasintha. Anthu ena adakuti Ndiye mukafunsa kuti nzotheka kwambiri, nzotheka chinyamata kugwira ntchito limodzi. Koma Kuphatikizapo ndi Alfredo Kisi. Pasakhale chimkulirano kuti ayi, ineyo ndine amene ndingapange bwino kuposa wakuti wakuti. Ndizinakhala choncho, Mulungu adakakusiya kuti ukhale wekha, sadakalembanso anthu ena. Sizingatheke iwe kusunga wa munthu amene ali 100%, ndi Mulungu yekha. Tonsefe ndi olephera, tili zofoka zathu, koma kuzitha mukagwirizana. Pa 1 Korinto 12 verse 12 amakamba za thupi, kuti thupi limakhala chonchi: mkono usunganene kuti ine sindifuna umutu, olo mwendo usunganene kuti ine sindifuna thupi, olo diso silinganene kuti ine sindifuna ubongo. Koma zonsezi Mulungu akaziyika, zikalumikizana, zimapanga chinthu chimodzi, kupanga thupi, chinthu chakumayendera limodzi. Nde. Zungovuta apapa kuti maphungu 9 onse tikugwira nayo ntchito limodzi, mmodzi yekha ndamene akunena kuti ine ndi diso, therefore sindingafune mutu, chifukwa ine ngati MP wadera ndamene ndili mutu, ena onse amene atsala mulu ndi mikono, miyendo. Inenso ndikanena kuti uyuso sindingamfune, ndenenso ndikulakwitsa, chifukwa nditi ndikanena kuti mwendo sindikufuna, ndiyamba kuyende, ndikhala ndi chikhala choti ndiziyendera, ndeti ndikusokoneza. Ndi chimodzimodzi ndi kuti ndikusemphana ndi malembo zimene akunena. So thupi limayenera liyendere limodzi. Mwendo usakane kuti sindingakhale part ya thupi, thupiso lisakane kuti mwendo usakhale mbali yanga, chifukwa Mulungu anazikonza kale. Mukakhale pasi mukayiwerenge. Ndikuiziwa. Verse imene. Mukuiziwa? Ndikuiziwa, yes. Oh, chabwino. Ndeno kufunsa kuti ndipati pamene simumamvesesana ndi Penjani Fredokiss? Simumamvesesana pati mukaona inuyo mukuona kuti because let's say nkhani yaku Zingwangwa, amati zimbuzi sizili bwino, madokotala kukhala bwanji, nde amakupasani nthawi kuti takakonzeni within nthawi yakuti, ngati simutero ine ndipitako kumene koko, zimene zinakhala ngati no inu mutayankhapo pamene pajapa tiyikambaso nkhani imeneyo. Show some respect, one MP at a time. Tiyikamba kuti mutanthauza chani, koma nkhani imene yakuzingwangwa ndi ya Fredokiss zikukhala bwanji? Nkhani ndionena kuti munthu wakhala uli ndi munda, munthu wina afuna uzalima munda muja, amene akafunsa kwa mwini wake wa munda. Kuteko dziko lino limwini munda ndi Chakwera. Munthu sangangobwera mmutu kuti basi, ndifuna ndikapange chakuti kumalawi. Ayenera kufunsa kuboma, ayi, ife ndi NGO yakuti yakuti, tifuna tibwere tiziyang'anira dera ili. Akabwera NGO chasuti ndi boma liku kuti boma lilipikisane naye, amatsegulira zitiyang'anira ndi mbali ya madzi, chifukwa ifenso ngati boma sitingakwanitse kupanga china chilichonse. Pa constituency mwini munda ndi MP, pa wodi mwini munda ndi kansala. Nde ukabwera mdera muja uzapezeka kuti munthu ayamba kulima munda mwako, kuti mupeze imakhala nkhanicha ndi mistake. Sitikukaniza kuti mufuna kulima nawo munda muno, mmayenera kutsata ndondomeko. Ndondomeko imayenda bwanji? Chitukuko, ine ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndi zochita zanga zilipo four: legislation, representation, oversight. Nde Ndiye ndiyenera kukatengano chitukuko kuboma, ndikachipemphe kuboma chitukuko ine, koma ndikachipempha chitukuko che ndimayenera kunsira m'manja mwa kansala. And chimene ndinachita ine, chinthu chimodzi chonena kuti anthu CDF amakonda kuyikamba kwambiri, and ndi constituency yoyamba ifa tikapanga launch, tikapanga model, tifuna kuti ma constituency ena atengere now. Ndi mawodi 5, makansala 5, kansala aliyense ndampasa 40 million, divide by 5, 8 million. Muzisankha makansala zitukuko zimene mufuna kuchita. CDF ndi ndalama ya MP yoti ipange chitukuko, koma ndalama ya anthu ya msonkho wa boma, si ndalama yanga ya ine ngati MP kuti lipipa kuti 40 million andipasa ine ya. Ndi iyende mwa ndondomeko. Makansala andipaseni, ulendo woyamba uno atipasa zitukuko zimene amafuna. So chipatala cha kuzingwangwa chili m'manja mwa Thoko Pheka ndi anthu a komiti ya haki, agwirizane kumene kuja kuti tipange motani, tipange motani. Ine ntakhala wa MP, mmene wapanga kampeni ndinayika ambulance. Ambulance yakhala kuyenda kugwiritsa ntchito ndalama za nthumba. Ndawina kukhala MP, fuel yanga kadi nasiya ku office kuti ambulance izikhala ndi mafuta, anthu amu constituency asavutike kuchoka ku Zingwangwa kupita ku Queens olo kukatenga matenda ena ndi ena, akhala anthu avutika. Ambulance imakhala panja pa chipatala kutumikira anthu mu constituency, koma mwini wake wa chitukuko mu constituency ndi council. That's why council amayikidwa pene paja kuti council aziyang'anira chitukuko chonse chikuyenda bwanji. Ndiye tikanena kuti tifuna kupita pa facility ya boma, council munamuzungulira, munayankhula naye, komiti yakuyitanani fa sangangokuyitana chimodzimodzi ngati ine mwana wanga angonena kuti, "Ah, tabwera apenjani muzalime apa." Ndi mwana wanga chabetu, si mwini wake wa munda mmene anenera muja. Nde pazikhala ndondomeko. Ife sitingankanize munthu kuti usapange chitukuko. Fine, ndanena kale kumambiri kuti sindingatukule dera ndekha, ndifuna anthu ati andithandize. Koma tikafuna kupanga chitukuko chichi, one, tiye tisate ndondomeko yake imene yenera kutsatidwa; two, tisavale makaka achipani. Chabwino. Tikatero ndi kuti tikupanga campaign, and as we are campaigning we are also decampaigning the other person, kuti ndiye kuti uyu akulephera. Nde Koma ngati tikupanga di kuti tikupanga izizi kuchoka pansi pa mtima, tikufuna kukonza, tivaliranji makaka achipani kuti tikukapanga? Ndiye kuti data lowatu campaign mode, ndi sanatsegule tu campaign. Ndi chimodzimodzi ngati kuti muzaone inu amati tuli night of prayer, munayamba mwana night of prayer tayamba 5 koloko, akhristu agona ati mbusa akamabwera. Night of prayer singambe 5 koloko mazo, amayidikira 10, 11, cholinga akhristu akhale lero. Night of prayer kuyamba 5 koloko, night of prayer kama ndiye muzaona analemba anamwali 10. Asanu ochenjera, asanu opusa. Ena aja anayasanyali za 5 koloko. Mmene ankabwera mkwatibwi pakati pa usiku paja, adapeza kuti ondopusa anzawo aja adadikira. Honorable. Nthawi yoyasanyali siimoyi. Honorable. Pano pani nthawi yoti tipange chitukuko. Ona anthu ati mmayankhula kwambiri, mwina chifukwa chake mumakangana ndi Fredokiss, ati muli mkuchikamwa, akuti mmatumiza ma VN mpaka nataluza Fredokiss, ati munatumiza ka VN, uonaso phwanga wachepa. Nkhani Mphwanga. ya VN, I think imene ndifotokoze kuti mwayapezeka apa. Natumiza ti VN. Chifukwa chinachitika, anyamata omwe amene anenera muja, anyamata anayambana kumbali uko, anapita ankakangana na free bridge, anatchingira, anafuna kumenyana nthawi ya kampeni. Nde ndamuimbira foni mnyamata wake mmodzi, amati Steve, kuti, "Ah, Steve, mupangazi sizibwino, tikampeni tikatirabe menyana menyana, mawa anthu finda amodzi." Nde adadzayilanda foni Fredo, kumulanda Steve uja, akoti yofuna wankhula ngati ndani pa 23 ntawine constituency, ndino zakuimbira foni ineyo, zikomo kwambiri. Ine nadikira, sinayankhula chilichonse. Nde ndinazamva kuti Jane Ansah pa 23 paja walengeza kuti awa wina ndinowero lipipa. Nde ndamuimbira foni kaya muzoti, "Kodi iwe walengezatu Jane Ansah kuti ndawina pa 23, kodi foni ija undiyimbira ndiyidikire kapena tingamba palo?" Ndekhani napa, koma zinali zonena kuti zimakhala kuti time ija ndi ya campaign, uli campaign mood, time ine tikucheza sindu anyamata, tikusangalala, kutani, tayankhulana, zimene zija zapita. Pano nthawi ina kuti akwakuleta bwerani, kodi kuti tikulederali tipange bwanji? Chifukwa iwonso azafuna kupanga campaign kwa anthu omwewo. Iwo adakhala kuti Mulungu walemba, fa zimakhala zolemba, Mulungu walemba kuti adzakhala phungu 2025, adzafunanso support yathu kuti nafe zapange support. Izi zomati Adzafuna support ya wina aliyense mu constituency mu kuti iye atukule. So izi zomanena kuti ndingakhale wabwino ndine ndekha, wakuti sanga kani, iya, nde zimenezo zimene ndinakaziya, nde Mulungu anakankusiya ndawanda mukhale nokha. Constituency yanu ili mtown, so ma constituency a mtown mu ma social media awa ndi kudya kwake. Nanga se anthu akali ndi ma smartphone, asiyana ndi ma constituency ena amene mwina ali ku very rural areas, oti mwina mafoni wosi kawiri kawiri. Izi zomati zinthu zikachitika mwina kumapitisa ma social media, mamoti mukhale pansi, anthu amene nonse mukuti interest yanu ndi constituency, mufuna mutayipanga develop, kubwera pamodzi kusiyana ndi kuti muziyankhana zinthu, mukuona kuti zimene zingathandize constituency yanu? Sizingathandize. Komanso chimene ndaona china nchonena kuti mwina ifeyo strategy yathu ndiona kuti tungogwira ntchito pa ground. Pali zitukuko zambiri zimene tagwira zonena kuti titati tiyambe kuziponya ma social media akunena, kenako anthu ayamba kulalataso. Kuti chani? Zachulukitsa ka. Ndi anthu alalata kuti zinthu zachuluka? Nanga sadzibwerekereno mtima. Tikati apa ndamanga Mtonda Clinic, inali chinali chi structure chabe, ndachikonza, kuchipanga, tatenga salary ka 4 months ya salary, ndinayipanga sacrifice kuti personal commitment imene ndisatenge, ndisalandire, ithandize anthu. Tapanga pano chipatala chikugwira ntchito, tinangoyika pa Facebook kuti chipatala chikuyenda, sichinaonje. Chipatala chapanopa chathandiza anthu 3812 as of yesterday. 3 months ndeti anthu 1000 akuthandizidwa. Ndi tikatiyambe kupanga phokoso kuti tamanga chipatala, kuchipatala kumene kokonso tipempheso apa amene angathe kuthandizira. Tili ndi matoilet amene ali apanja, akugwira ntchito ndi awiri, enawo pafunika zitseko zofuna zikonzero chanyani. Onse kufuna kwabwino, tiye tabwera tigwirane manja, tsatani dongosolo labwinobwino, mutithandize tikonze constituency ndi yatonse, anthu akusamalika kumeko. Pali amfumu akumeneko akajombo ayira ndimbira foni, "MP, mbwere kuno, ndikufunani kunyumba." Ndifika kumene kucha, Mulungu azikudalisani. Apa zoti kuti alisi amati clinic aita ayikonza since 1970 chakuti, chichokereni Kamuzu 1990 chakuti, clinic inasiya kugwira ntchito. Lero nimwabwera mwayikonza konza, kukonza mpaka na magetsi, madzi, chani, anthu kumeko kwakuti nandi ndiye mukuziwa sakunenanso kuti ayi chipatala cha boma, ati chipatala cha Lipipa, takonza chipatala. Anthu ukuku Mavuto Miss amene napikisana naye wa UTM anandiuza kali Lipipa poti mwapanga chipatala, ndi wheelchair. Ndi ndamuzapita kukapereka, anakana notiya, "MP wadera ndinu, wheelchair ndi kaperekeni." Inenso ntayilandira wheelchair, pokapereka nawo za a in charge umwe kuti wheelchair andipatsa ndi Amavuto Miss, namba yawo ndi mwayimbire mafumu, namba ya Amavuto Miss ndi mwayimbire phone. Amavuto Miss amapanga confess dzana, timakumana ndi azigogo kuchita wina, amapanga confess kuti ine sinaonepo, ine naona ngati ndangopereka, nadabwa kuti anthu akundiyimbira phone, akundithokoza, "Zikomo kwambiri, wheelchair mwapasera Lipipa paja, tatani, talandira." Sitikufuna kumbera munthu shaini, koma tiyeni titsate ndondomeko yonena kuti tikafuna kupanga develop dera or tikafuna kupereka chinthu, donation imayenda bwanji? Munthu sangangobwera kunyumba kwanu kuzangona ndupa. Even munthu akafuna kukwatira pakhomo samangobwera basi, "Ndaboza, tenga mwana ya Mariya," apite kaye kwa malume ake. Sikuti umakhala kuti chibwana chimene jaya madongosolo, apite kwa iwe ukundziwa u mwadziwana bwanji? Khaya wamuona mwana anga amene akuonekera. Iwe ukankwanisa, okay, katenga abale ako ndi amalume aziyankhulana kumene kuti ndi timazangomvera papangidwa madeti achinkhoso, timadzamva kuti ayi, papangidwa madeti akukwati. Koma sungangonyamuka lero nkunena kuti ayi, ayi, ndipita kwakuti kwakuti. Ndiye uone palibe munthu amene angapanga utanena kuti okay, tifuna kukumba mjigo lero kuti mawa anthu atumwepo madzi, sungapange tsiku limodzi. Mukuonera Times Exclusive pompano pa Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi Facebook page, komanso mukumvera program yomweyi pa wailesi yanu ya Times Radio. Mlendo wathu mpulogalamu imeneyi ndi olemekezeka a Noel Lipipa, amene ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo ku madzulo a dera la Blantyre, Blantyre City South. Programu iyi imakufika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3? 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times Exclusive on Times Television, TTV. The program is also live on your Facebook page, that is Times 360 Malawi, but also on your radio, that's Times Radio. My guest in today's edition of the program is Honorable Noel Lipipa. He is a DPP Member of Parliament for Blantyre City South. Ndakulandiraniso, Honorable. Chifukwa cha zimene zidachitika pakatipa, taona kuti poyankha mmene munkayankha kwa Fredokis, munamuwuza kuti "One MP at a time, show respect." Kenaka taona iye ayikhanga tiso mpaka taziona kuti AI, "One president at a time, show respect." Pano ndikuona kuti iye team Lipipa ikuvala ma T-shirt, "One MP at a time, show respect." Kodi campaign ndi chani? Muti bwanji? Mmene nanenera muja kunena kuti tikakhala kuti tatenga line ya imene yatengedwa kuti tidzingolowa pamunda pa mwini wake, nditi titenga kuti tayamba kulowa line ya campaign, ndikuti sitikupereka ulemu kuti kuderako kuli phungu. One MP at a time. Atambala sakhala awiri khola limodzi. Ndikuona amene ananena kuti tapikisanani, the people's choice, atuluke timuone pamene kuti ndi uti. Pano mpaka 2025 choice ya anthu idasankha kuti akhale Lipipa. Nditi MP pamapepala, that's why ndimapita pa parliament ndi mmodzi basi. Ku Blantyre City South amapita mmodzi. Muona anabwera Dr. Chilima, tinapempha anthu amavuta akumanja msewu, pokapala msewu umene kuja kuti abwere kuti tikayendere msewu, adanena kuti titenge MP. Amadziwa atu kuti uyo ngwawo wa UTM, koma adatenga cha one MP at a time, adakatenga Lipipa. So one president at a time, one vice president at a time, one MP at a time. Ndikunena kuti in short, tiye tipereke ulemu kwa adindo amene anthu apatsa mphamvu at that time. Mukumakhulupirira kuti anthu ena sakumapereka ulemu kwa adindo, kaya ati MP level, kaya ati councillor level, kaya ati president level? Zimene zimachitika ndi zimakhala zinthu zomvetsa chisoni, kuti umapeza kuti andinanena, ndakhala ndikunena kwa nthawi yayitali, pena Malawi ife timazitukwana tokha, timazitonza tokha. Mmene mmamuyankhulira president kumamutukwana, si Chakwera amene tiyenera kumupasa ulemu. Tiyenera kupereka ulemu ku mpando wa munthu. Mpando ndi president, iye ndi president wa dziko. Tipereke ulemu ku mpando. Tikamapereka ulemu kuti ah, bwana, sitikhati kumpasa munthu olo Chilima, sitikumpasa ulemu fati ndiye, koma udindo umene watenga Chilimayo, vice president wa dziko, hey, abwera bwana, ndi mpando umene timapereka ulemu. And izizi kwambiri nzofunika kuti ka mindset change kachakabwere, chifukwa munthu yomwe mugwira naye bwanji ntchito, tikumakhala ndi ma emotions. Politics itu simagwiza ntchito ma emotions mu mtima. Titsate ndondomeko, ndondomeko iziyenda chonchi. Olo pa chalichi busa. Amakhala mmodzi, one pastor at a time. Saka munaona pa chachibwera abusa awiri, muzakhaleni ndi nkhuku kunyumba ndimo ndokhala kumaziyang'ana. Nditsunake ndachita makani, ndamuzoti akati uoneni, natsegula khola lina, mulatambala awiri anatuluka, pabe chinso chinachitika kuteko kungokhala choncho, chitukuko sichingabwere, chifukwa uyu amati akata kuti akaike mazira mmene muja, uyu anzake akunjomba, uyu akati athamangise pompa akaike mazira zake so akunjomba, pabe chinachitika tsiku lonse mpaka kunada. Alesa amema kuno masuzumira anzake, uyu asakagunde apo, uyonso asagunde apa. Ndekuti tikakhala ma MP awiri ngati mene zikuchifuna zizichitikira apa uko, kumafuna kukhala ma MP awiri, constituency siyenda, sitikathandiza anthu ako constituency fa pano nthawi ya kampeni sinabwere, tayamba kampeni tukokana kokana. Momwe ambuye phungu tunduyu tabwera ntigwire ntchito, kodi mufuna mupange chani? Okay, tiauze 5. Ine ngati MP ndauzidwa mavuto onse amene ali mu constituency muno zata. Muli ndi kuthekera kwa mtundu wanji? Ati ndi 1 million kwacha. Tathamanga ndi pamtunda pali chakuti, tathamanga ndi mupange izi apa, tsiku lotsegulira mutiuza, tipita tikakupasani mpata mukayankhule, tikawuzanso anthu kuti awa atithandiza ndi izi. Finance ngapange constituency izitu ndi mphamvu zongogawidwa zotere, angondigawira 5 years. Of course malamulo andipasanso 1 year, ine ngati 6, koma anthu akhoza kuzilanda pamenepo nthawi ina iliyonse nkumpasa wina. Sono mphamvuzo anthu sanagawa kwa munthu mmodzi, sanagawe kwa anthu awiri, tinapikisana anthu 10. Adagawa kwanda one MP at a time kubwera pati pamene, one vice president at a time kubwera pati pamene, one president at a time kubwera pati pamene. Pasakhale ma president awiri pa nthawi imodzi, ayi, malamulo amakana. Anthu azingokokana kokana, azingomenyana, chitukuko sichiti. Tikamamenyana to mwambamo amanena kuti when two elephants fight, it is the ground that suffers. Azivutika ndi anthu amene tikwadalefe. Ndi mawa tizikapita kuima pa msonkhano, aya, ine ndiso ndifuna ndithandizeni chitukuko, kuti ino mmakanika kugwira ndi phungu wapita uja, lero tikukhulupirira, lero tikukhulupirireni bwa. Kodi nanga phungu wapita uja tikakupasani mpata azali mmatima kugwira nanu ntchito? Kodi nanga chikuvuta ndi chani kuti munali anthu 10, pa anthu 10 anthu 9 akugwira ntchito limodzi, mmodzi akukanika kuti agwire ntchito limodzi ndi anzake? So always let's respect the laws of the land. Let's respect it. Let's have one leader at a time, one chief at a time, one MP at a time, one councillor at a time, one vice president at a time, one president at a time. Chabwino, kukumva nimene mukuyankhulira alipi papa, nkhani yake nthawi zambiri, chabwino muti sizashayini chani, koma anthu timanena kuti pamene phungu wabwera, kodi wapanga chani kusintha dera limene akuliyimirira? Now kwanuku Blantyre City South sabwerezatu, mutha kuona mbuyomu kuti yayi ndithu makhala one term, one term, one term, one term apita. Inuyo panopa ndi nthawi yanu, ndi chani chimene mukupanga kuti mwina anthu akamati, ah, chabwino, kumbuyo konseko sitimabwereza, koma nalipi paikhayi I think wapanga zoti mwina sitinazionepo? Chifukwa at the end of the day, when all things are said and done, people must say kuti padali munthu adabwera adapanga chani chimene chizakusatireni mpakana moyo wanu wonse, legacy yanu ya ku constituency kwanu ndi chani, alipipa? Tiyambe chonchi, fadzizikuzo tikudzisanja kuti tizitsegulire August yenseyi, tidzikeso mma social media mu anthu adzione, nanga si zimene akufuna. Munatibweresanso One, tinayamba- ka footage kena kuti mmene mukuyankhula chonchimu anthu azikaona. Zitukuko tinayamba, zitukuko zimene tinayamba dera lathuli kumavuta kwambiri maolokedwe, ma bridge anambiri akokoloka. So mwa Manase, tiyambire papita 40 pa chali chapa, pamangidwa ma bridge atatu. Kodi malo aliponso mpana papita 40? Eh, pita 40 ali Adatchuka malo pali kwambiri. nyumba ndotchuka kwambiri, pali ndolongolola, pali malo papita 40 pamangidwa ma bridge atatu amene anthu amavutika maolokedwe, anthu amathyola miyendo, kupwetekeka, ena kugwera madzi akavuta, ena amakokoloka. Pakundembe pamangidwa ma bridge awiri, ndi malo osiyana, pano bridge yaikulu, bridge ina. Pano tikumanga bridge ina pamanda, tikachoka kumanda kuti tikupita kugaka, pali mavutikanso anthu kaolekedwe, tikumanganso bridge umeneko. Tikapita dera la Manja Freeways, tamangako ma bridge atatu, ma bridge ena akuluakulu awiri oti magalimoto akudutsa. Amene ndena personal commitment, sinaliso ya CDF, zina ndifotokoza za CDF. Tamangako ma bridge atatu kumanja, pano pati kumanga bridge ina yachifolo pa Zingwangwa, pa mfumu azingwangwa tikumanga bridge ina. Zimenezo zinthu zimene anthu amavutika nazo kuti apange. Nde tikati tiyang'ane mwina ngati kwa azigogo, personal commitment, pala azigogo atatu ndikuamangira tinyumba, makoma amapindika, taongolaongola, takonzere nawo, tione kuti kodi even though akukalamba, timateka kutenga uphungu wabwino umene kuja kuti tipanga nawo bwanji amene tatero. Timapereka mablanketi kwa azigogo. Tikupereka shuga, mpunga ndi zina zotero, kukhala nawo anthu aja, zimene sizimachitika m'mbuyomu. Mtonda Clinic ndinayifotokoza icha. Mtonda Clinic simatheka pano, anthu akupita akulandirapo mankhwala Friday lililonse. Ndikawuzanso anthu akumtonda apa ngati akumva, Friday lililonse amabwera odzayeza zamaso, ndenga muli mavuto amaso, pitani kumtonda Clinic. Tifuna kutereko pano next ndiyoti tipangepo maternity wing, komanso pazikhala za VCT, anthu azitha kuyendesa kuyezesa matenda a AIDS pene paja, a HIV ndi zina zotero. Two, three, pano talambula pa Manase pene anthu akhala kulangizidwa kuti pakhala chipatala, pakhala chipatala. Ndikutenga 5 months yanga ya salary, ndikuyilowesa kuti tipange chipatala, personal commitment, chifukwa ndalama ya CDF 40 million yachepa, ndeti ma bridges timanga ena ambiri chaka chikubwerachi, ndiye nditenga yanga Kodi imene ndimayenera kuti ndilande. Nanga santhu anthu anandigera chinthu zizi zogawana. Muli ndalama zambiri Muona zambiri. iyayi, muona Maize mpasanga nkhani mumatenga ndibwerako. ma salary. Okay. Ndibwerako namba salary nthawi ya COVID kuti tigwirane manja, tiponye COVID. Onjezani Kenani anagwira ntchito yabwino. Nkhani zimafunika ndi zimene zija. Kenani waona kuti pena pake zikusokonekera, mwaziona nkhani zija, adatenga ndithu initiative yake inani kuti ngati apatenga initiative imene ndopatsa salary, osati kuti salary yo kuti kapena kuti ndi nzambiri, koma akunena kuti nanenso ndichite nawo gawo langa. Anapanga raise over 200 chakuti million, tapanga initiative imene. So iyi 40 million kuti development ioneke, constituency ndi yayikulu. Tikatenganso 40 million kuti timange chipatala, ndikuti sitimanganso bridge iliyonse chaka chino, ikhala chipatala yokha. Koma tikatengako ka 5 months ka salary nkutolatolanso mwa anthu ena amene angathe kuthandiza masimenti enanso akufuna kwabwino abwere tike pene paja, clinic itheka. Koma imachitika nchani? Clinic kumene kuja, amene azamange clinic adzakhala ngati wagula njira fakume kula anthu ambiri, adzakhala ngati wagula njira kuti basi, mmene ndamanga ichimu ndikuti ndathana nazo. Udzakhala MP mpaka ndi anthu adzingoti tikufuna amene anatipangira clinic. Mukhulupirira Cholonjezedwa chija chikafunika chija. Mukhulupirira kuti Olonjezedwa uja ndiye kuti ndikuti Amene ndiye ulendo uno wabwereza kumeneku. Ine constituency ndibwereza. Mukhulupirira? Pazifuka ziwiri. One, sinathawe anthu, ndimakhala mbuyomu. Anthu adera athu amatu akakukuona umayenera kugwesekera kake basi, kandi 100 kwanza, kandi 200, sungangochokapo. Nde chimakhala chigulu utere utere, nde anthu ena amaona ngati kuti zimene zichazo ndizovuta, pomwe ine ndakhalapo chairman wa Bullets, ndi anthu aja ndimadziwa kwapanga manage kuti ya iwe lero tikakhala nayo ndikugawira, mawa ndilibe. Ndimene mvula sigwa daily, dzuwa siliwala daily, ndi masiku ena muyembekeza kugwa mvula, masiku ena kumakhala dzuwa. Ndakuza anthu aja, so chifukwa kuti anthu aja zimene akufuna ndikhale ofikirika, ndikumakhala nawo pafupi, kucheza nawo mmaliro ndimapezeka, mmatchalichi ndikupemphera. Panonso tikuyitanani mubwera times mu September, mufuna constituency wathu anthu akupezeka kuti akupanga akumadzimangirira kwambiri, akufa ngodzimangirira moyo mmene ukudulira, mmene umakhalira moyo, asangokuganizira azimangirire. Ndiye ndimaona ngati kwalowa kachiwanda, ndiye ndikuyitana mapingo, tikupanga mu September kuti tikhale pamodzi, tipempherere constituency yathu kuti kachiwanda kameneka kachokepo. Chabwino. Ndiye matchalichi ndimakhala nawo, muzochitika zonse ndimakhala nazo, muzikwati, muzinkhoso, mukati mwanu za nthawi yabwino. Ndikabwera kuchoka parliament ndibwera ndikhala nanu. Ineyo ndi phungu woyamba mdera limene kuwina pachipani, palibeponso anthu onse amakhala independent kukajoina zipani. I'm the only member of parliament amene nawina pa tikiti ya chipani. Chabwino. And I'm telling you, I'll be the only member of parliament amene atabwereze. Chifukwa chani? Anthu ta constituency safuna zinthu zambiri, zimene waalonjeza chani izi, ndikumangirani chipatala, chipatala achione. Chabwino. Mwina zitivuta zina ndi zinazo, koma muone Chilobwe koyamba ikuvala msewu watala wabwino kuchoka pa Stella Maris ikuyenda katutuka pachilani, sizinachitikepo. 720 million boma latipasa kuti timange msewu, pano uli mkati. Chabwino, ndipo ti nkhani nzambiri, nthawi yathu ndiyochepa, tizikudulani kukamwa. Ndinaonanso kuti mwaponya zithunzi zimene mukuti mufuna kuyamba driving school komanso ntchito za uterala kwa achinyamata. Chifukwa chani mwaganiza mubwale ndi ganizo limene? Izi zinali zimene timalonjeza pa kampeni. Ndifuna kuti mandate imene andipasa ya 5 years, zimene ndalonjeza ngati zitakanike kukwaniritsidwa, at least 70% ikhale kuti ndapanga. So ndinalonjeza kuti pabwera driving school, tikhala ndi technical school, tikhala ndi tailoring school, zinthu zitatu zona tizapindulira chinyamata. Ndi driving school, magalimoto ndinagula chaka chatha mu October, anabwera kuno mu November, tinapanga brand December, January, February, tinapanga apply chaka chino ku road traffic. Ndi kumakhala zoti mukonzekonze, so tidakakonzakonza, komano atipasa go ahead kuti lumu yabwera zayiyendere, muli madeski amafunika ndi zina zonse amafuna road traffic. Zikatheka ndikuonana kuti ndikuipanga launch mu August. Koma ndi process imene muione, singatheke kuti nanenaponso nabwera pano nazanena interview kuti mwana samango ndithame ndikakamba in terms of corruption, kuti anthu ena angolemera overnight, kungodzuka lero peza kuti mwana sabala yoncho. Lero sungakhale ndi mzimayi lero ndilero kupeza kuti lero watenga mimba, lero lomwe wabereka. Sizingatheke. It's a development, is a process. So even doing the driving school has been a process. Magamuro anabwera tikupanga. Even development in the constituency, it's a process, it will take time. Chabwino. But we are going there to develop. So magalimoto are in line with what we promised, and magalimoto ndikunenera apa, anthu amu constituency aziyenera kutenga kalata kwa mfumu kuzindikizati kuti ndi amu constituency mwathu, and akhala mu constituency mo for more than 6 months, azipereka kamtengo konya kangachepe pang'ono kuti tizitha kulipira driver, tizitha I mean instructor, tizitha kulipira rent, tizitha kupanga service galimoto, kuti ntakhala ku 2025 sinnawine, driving school isazati izapitilire izi tifuna tipange kuti ikhale self sustaining. Chabwino. Ndimalize kayi wanta. Ndiye tailoring school yokha nimene ikhale yaulere, koma driving school pali anthu ena amene amapasa zinthu zaulere mu constituency, adzukulu, anthu amene amakumba manda samati charge, amene aja okha ndi amene ayiphunzire ulere driving school. Chabwino. Amajalowa driving school ulere, titenga tauza tazipanga organize, alembane mayina amene amadziwira, ayikhale ma idea umene muja tizawuza kuti dera lililonse lizipase anthu atatu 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 aphunzire ulere. Chifukwa chani? Chifukwa choti iwaja amatipasanso service ya ulere, koma ena onse amene sapereka service ya ulere atenga a subsidized amount. Chabwino, nthawi yathu ndiyochepa. Zitukuko zina zimene takhala tikuziona m'mbuyomu, aphungu akaziyamba, akangoti agwa pa mpando amanyamula maambulasi awo chanchani. Izizi zanuzi simuzapita nazo izi 2025, anthu atangosintha thabwa kuti ayi, sitikufunanso Lipipa, mwachidula Lipipa? Tirekeze ngati apa pa Manase Clinic ndi Mtonda Clinic tifuna tionjezere ambulance imodzi. Mwachidziwikire kadi ngati fuel kadi imene tinalandira mafuta ndi kugwiritsa ntchito pa zingwangwa pokha, ndiyenera kuti ndidzapeze support yonena kuti ithe kuthira mafuta ma ambulance ena awiri amene titabweretse. So sitingachitande chinthu chija kuti chifukwa kuti ndaluza ndiyoti ndili bitter, ndachiperekatu chinthu chifukwa anthu andipasa ulemu 5 years. Kodi upasa ule MP umatilandira lady passport ndi diplomat, ndili pano kupita kunja anthu amakhala kuthamanga ndi mabagi, inenso kupanda kuti mwati udindo uwu ndi akati ulemekezeka, nkhani zake ndiziti kuneko kuti ndikunyamuka pano ndiyenera kuauza Foreign Affairs ndikupita kunja, kandi holiday, kandi kuti kumene kuti akandilandire pa airport paja, kafuna pasa wa security aziyenda naye. So ulemu umene utandipasa ulija ndi ulemu waukulu kwambiri, ndiyenera kuabwezera. Ndiye ndikadzanena kuti ndikhwathule ndalande, ayi. Koma mwina kutsogolo zangu kuti ngati zakatika kutsogolo kuno, poti apa ambulance ndimayuza fuel allowance, fuel yanga, ndi ine ndizikwanisa mwina wiki imodzi kumene ndenso muzipanga contribute kuti tizithira mafuta. Koma osati walanda. Even maphungu ena maambulance awo analanda, anachosa kale pano, sanawina achotsa. Target ndiyonena kuti anthu tizivutika, koma kumene tingathe kuthandizana ndiathandize anthu. Osati kuthandizana konyengana. Chifukwa choti inu mwandipasa ichi, ine ndikupasani ichi, kumene sikuthandizana. Kutereko mmene zilili pano, wina akunena kuti ndikufuna ndikupangire ndi chakuti, pomwe ine ndikupanga zomwezo. Koma nanga si ukafuna kupita kumene kuja, ulo mkazi umakanena kobodza kuti aja awati awanda sakupanga chilichonse kumene kuja, iletu ndi bandulo, ukabwera ndikugulira galimoto, ndipanga izi, ndipanga izi, kena kunama chifukwa choti ufuna umkope munthu uja. Koma pa ground, kuti tigwire ntchito pa ground, ah, wanda tikubwereza constituency dira ndikayimone mmene timagwirira ntchito. Ife sitipangatu chinthu choti chongoyesa. Ndikapanga chinthu, timapanga chinthu choti chinthu chipanga ndayikirapo mtima, and chimene tikuchipanga chinthucho chifukwa tine ndakula munthu osauka, nde umphawi munthu sangandiuze kuti umphawi ndi chani, ndimauziwa. Kuteko munthu alo akabwera kwa ine kuzapempha ndalama, ndimamuziwa kuti iwe ukunama, iwe ukupanga chakuti. Akubwera munthu, a MP, ndilibe school fees, aini nyonga zake, ndikusowa 7000, ndimamuuza tibwerera. Anabwera mwana anakandisangalatsa, a MP, ndikufuna school fees 4000, koma sindifuna mungondipatsa, tandipaseni ka piece work. Ndinamuuza lazungulira kuseriko, ucleane cleane apa upange. Chifukwa chani? Ndikufuna ti apange empower anthu asazolowere mangulandira zaulere. Ine palibe mandipasa chaulere. I work hard, magulisa mankhwala kuchipatala, ndili kampani lab enterprise, ndigulise gulise mwe kuti palibe mandipasa chinthu chaulere. I have ndimayenera kukhetsa thukuta. Why should I be giving you something for free? Chabwino. Now tili pa nkhani yomweyi, anthu ena amaona ngati kuti inu tumacheza kwambiri ndi a vice president. Munanenapo kuti ndi nzanu kuyambira kale ndi kale, mmenya limodzi gofu, ndiye kumakhala anthu akufunsa, kodi iwowa apita liti ku UTM, kapena nene kuti ku Tonseku? Mapulani amene alipo? Kukhala kuti munthu ndi nzako si chifukwa chonena kuti chilichonse chimene akupanga ndi kuti mudzipangira limodzi. I think dziko linoli. Timayenera tikhale ndi ideology imene ili imodzi. Iwo ajaso ngati ku UTM ali ndi ma policy ena angapo abwino amene adakopa ku DPP. Tinena choncho fana ngati adachoka ku DPP nkupita ku UTM, adakopera ku DPP ma policy abwino. So ine ndi Mmalawi. Tiyeni, ngati munthu akupereka maganizo abwino, tiyeni tigwire ntchito limodzi. Kugwira naye ntchito munthu limodzi sikunena kuti unjoine chipani, ayi. Ngati pano tikugwira ntchito ndi a Tonse Alliance kuti zinthu zathu mu constituency ziyende, kwasunira kuti ine ndajoina Tonse Alliance, ayi. Zilipo zifukwa zimene ine ku DPP ndimachionabe kuti chipani ichichi nabwera kuno naonesa constitution. Muzayiwerenge imeneji. I think ndi chipani chokhala chimene chili ndi powerful constitution. Komano mwina tanthu zina take pasogolo apa tidadzangopanga chibwana pang'ono kunena kuti amanamiza president, kufanira tafuna kuti adzabera Amalawi. Kuti anthu abangotengana. Akamunamiza president, iyo asamaona kuti akunamiza iye, alibe nzeru pa yekha. Kulamulira dziko kwanda muone kuti president mamawo kankwana ikamakwana 8 o'clock amakhala kumanda anthu angati, ndikuti ame amuze security meya ayendera usiku, apolisi akayankhule, awatere. Ndizimakhala kuti zinthu zichani zambiri zikumpeza. Titenge example yanu, ndi anthu angati amene mayankhula nawo akamakunamizana alipipa? Inu simaona kuti uya kunena manena nokha pa kuti even munthu akabwera akuwuzani kuti ndikufuna mundithandize chakuti chakuti, matha kuona kuti akunama. Tsono mukatipanga compare ine ngati MP, nditi mungulakwisa chifukwa president Ya, ma MP ena sanamizidwa. Nanga ine anthu onse uku akufuna inuyo. Yeah, mafumu onse uku. Inu matha kuona kuti apa kuti akundinamiza munthu. Ndira ndifotokoze wanthu, ine ndi MP, ndi constituency imodzi out of 193. President ali ma constituency onse 193. Yes, but it's different because ma levels athu sadziwa ndosiyana. No, sadziwa kuti awa nanga sumatengera kuti wanda ndakhala naye nthawi yonseyi, mbuye mosema manuza chilungamo. Nkhani imakhota pamene popo kuti all the time amene ine ndikuyenda ndi president, kana ndikuyenda ndi Peter Mutharika, kana ndikuyenda ndi Chilima, ndikuyenda naye chonchi, wamba kundikhulupirira kuti mwanayo amanduza chani zoona. Ndiye trust imene chandi imene imabweteka. Ndiye ineyo no mistake, ndikufuna no kuti personal gain. Ah, mwina mwenye wina akafuna kuti ndimpase deal ina yake, oloti apase deal ya mafuta, ndikanamiza bwana fanocho kuli cholowa changa kuti ah, ukuku bwana takukonzerani ka $1 million kanu kuti mudye, ndene ndikanamiza nanga sindinawo fupi bwana japa ndipanga so I'm using that trust to enrich myself, which is wrong. That's what politicians are doing around. That's why manena kuti manenabe kuti anthu azungulira president, azungulira, but president inde president yomutu ali nawo, ubongo ali nawo akuganiza, koma amazayuza trust, that particular trust. Ngati mmene timakhulupirirana ine ndi aChilima, timagwirizana kwambiri, timakhulupirirana. Iwo aja akhoza kutikhulupirira chinthu china yake. Ineyo I've got two choices: to use that trust to my advantage, to benefit ineyo, or to use this trust kwathandiza iwo aja. Bwana, anthu ambiri sitimathandiza mabwana akakhala pa mpando, timapweteka. Ndekundale kumeko koma simungazimvesese, umamva kuti yampwetekatu bwana uti, amatero ampwetekatu bwana uti. Chifukwa chani? Ndayuza that trust imene andipasa bwana aja to enrich myself. Mukuwaona anthu ena akumapanga zimenezi even kutonseku kuti akumpweteka Chakwera. I'm using their trust kuti anapanga trust, koma akuyuza trust imene mufotokozera ma politicians to enrich themselves. In the process anthu kumangoti apo maili palibe ikuchita, yet ndi anthu omwe omwewo amene ankaninaso boma linalipo mbuyo mucha. Ne mudzaona, sifuna kukamba zambiri apa, mudzaona kuti president ndi chikhumbokhumbo choti adafuna kukonze zinthu. Muona kuti atujeni tifuna capacity building tikapange ku Dubai, zona ndalama ya Malawi. President wamva zimene zonati osatana adzipita. Chifukwa chani? He means well, koma kupanda inuyo malipoti, ndiponso zikuyambika ni malipoti antchito imene magwira, kupanda inuyo mwemwemwe kupanga, anthu sanakaita nkhanichi, sadakaidziwa ndithu. Munena ndithu chanzeru chonena kuti ndithu ma board members anyamuke kuno adzipita ku Dubai, alipo anga tiononga ndalama zingati alule ndoyamba kukhala naononga 56 46 million, koma blame ibwera kwa president chifukwa iye ndi amene ali mtsogoleri pa nthawi imeneyo. Pa nthawi imene under your leadership, bwana, anthu anthu anapita ku ndalama. Dubai, anaononga ndalama. Makapusana ma amakapusana macha makompyuta, akuti kaya corporate governance, kaya kuno kuliba anthu a corporate governance, kaya ile imene. Ndiseka ngati zabwino, koma si zabwino ya Zomvetsa misonkho chisoni. ya Malawi imeneyi. Now you are the president, the vice president, osayankhula mofanana, and you see kuti anthu afuna ayambanise cholinga anene kuti mgwirizano sungatani kumalawi kuno sungate, chifukwa kuti anthu akagwirizana president ndi vice president akukhala masoso a president, akumuwuza kuti bwana, awatu akunamizani, ndi anthu aja kuti sono vice president akakhulupirira kwambiri vice wake, ndiye kuti ine ka personal advantage kachakata kata kaduka. Chabwino, simukupita ku UTM, koma mangocheza ndi a president a UTM a Saulos Chilima. Ku DPP kuli magawo magawo, muli timu ya ndani inu imeneyo? Tiyambe kukonzapo, tikanena kuti. Chifukwa mmene apacheza ndi Chilima asali president wa UTM, nditikanda kuti president wa UTM ayi, koma ndi munthu wonena kuti wakhala naye ndi nzeru, and nthawi yonse kamachoka umachoka potaphunzira kena kake. Amangoneka wachinyamata munthu uja, koma olo kuti akupasira kuti ndivutana kuti abwana kenake kana ndivuta apa, Chilima akuuze kuti langizo, akuza kuti, "Chief, apapa musokoneza, tayamba tikukula anthufe. Nthawi ija munali 30, pano 40 years alipipa, mufuna kuti muzipanga zinthu mumapanga zaka 30 zija." Chimenecho chibwana. So ndi munthu onena kuti kucheza umacheza naye, komanso ndi mulangizi. Pama ukakapanga zopusa amakuuza kuti, "Izizi kodi iwe ufuna size imene uzinyamuka kuti ukupita ku Blue Elephant kasangalasangala, ukupita ku Chezi?" Mapita. Size yako iwe ndinkapita nani? Ndikati ukuona ngati ife sitifuna kupitako, kufuna tipita, koma responsibility yathu Ndikapita nani ndikachipita. Sikulola. Ndi munthu onena kuti amakupanga, he has helped to model a lot of people amene anampanga surround. Fa sanyengera zopusa. Nde tikapitanso ku DPP, tilinso ndi anthu osiyanasiyana amene akupikisana. Anthu onso alesa ali ndi nzeru zake. Ansaka ali ndi nzeru za malamulo, akhalanso kwambiri mboma. Anali chief secretary kwa nthawi yayitali, maboma angapo ndithu, Bingu, I think nthawi ya Joyce Banda, ali ndi experience. Tikatenga Mwanamveka, anakhalapo ku munthu wamkulu kwambiri ku MSB, anakhalapo secretary of the treasury, wakhalapo minister of finance. Kumbali imeneyo sakuitani, akuidziwa. Imene ndi ma asset amene tinawo ku DPP. Akondoni Nankhumwa apanga head ma position akuluakulu ambiri, anali ma minister, president amasira dziko kuti ayendese. Nde tikanena kuti Kwabwera Kabambe pano. Kwabwera Kabambe, munthu wamkulu, Reserve Bank governor, akuzonso chuma mmene chimata chimayendera, expertise yawo imeneyo. Anthu onse akuonesa chidwi. Chinthu chonde chili mmoyo, chidakhala chinthu chikufa, chinthu choyatusala sibweza kuonesa chidwi chonsewo, bweza kuona Koma anthu achikanganiracho chinthu chakuchifuna. Muli mbali ya ndani? Chimene tingapemphe ifecho na kuti onsewa amene adzasankhidwe kukhala president wolamulira DPP ku convention, onsewa tikapempha adzampange support amene, chifukwa tikufuna expertise yawo. Koma ine sindatenge mbali, ndilibe mbali ya munthu. Ine ndili mbali ya DPP, DPP ya chilungamo, osati DPP ya corrupt. Kuliso wina corrupt ku DPP kongwe? Ndimati ma imposters adaoneka ngati a DPP, koma abachita zosemphana ndi malamulo a DPP. Ndanenaponso kale. Ya, nthawi yathu yatha alipipa, koma sitingachoke pano sanakupaseni mpata, a minute or two, mulankhule kwa Amalawi awo amene akhala kumene kuja tisatira programu yonse, mawu anakukhosi ndotani? Ndipemphe mtundu wa Malawi kunena kuti tiyeni tikhale anthu okondana, anthu ogwirizana. Tayamba kusankhana mitundu kwa nthawi yayitali. Ndimaona ngati kuti tinakhala ndi mindset change, tisinthe chikhalidwe mmene timakhalira. Tiyeni tonse tigwirane manja, chifukwa tikagwirana manja, mu umodzi muli mphamvu. Tikagwirana manja, dziko lino tilisintha. Anthu aku constituency, ndikupemphani. Ndine munthu ndimakhala zofoka zanga, ngati ndalakwisa pena pake mundikhululukira. Ndipangeni advice ngati mwana wanu. Ine si munthu wokula mtima, ndimamva malangizo, kuti cholinga chonati constituency tipindule. Ndikulonjeza kunena kuti chikhumbokhumbo changa kuti pa 1 February 2022 ikhale kuti Manase Clinic yamba kugwira ntchito, anthu a Manase azitolako timankhwala. Mwina kwa lero ndinene kuti tilekezere pompo. Zikomo kwambiri. Ndathokoza, Lipipa. Zikomo kwambiri. Honorable Noel Lipipa, phungu wa chipani cha DPP Blantyre City South, kutifikisanso ku mtsiriziro kwa programu yathu ya Times Exclusive ya lero. Malo mwa masponsors athu, Rainbow Paints, komanso ndithokoze amene amajambula komanso kuongolera zonse kuti muone mmene mukuoneramo. Kumeneko kunali Obet Mkangama komanso David Maseya. Malo mwa anzanga onsewo, dzina langa ndi Wonder Msisia. Pitirirani kuonera mapulogalamu otsatira. Goodbye.